Dragan Mance, igračka klasa, zemunska faca, legenda Juga, čovek koji je brojčano rešetao protivničke mreže kao što i ljude nekada kosila kuga. Tvoje čuveno klizanje po travi posle svakog gola, Jug je uvek zbog tebe bio pun uzdignutih dlanova i veličanstvenih parola. Sa samo 19 godina ušao si u reprezentaciju, oduševljavao golovima celu naciju, bušio Dinamo, Hajduk i Zvezdu, QPR-u zviznuo sa 35 metara golčinu pod prečku. I na to kad se doda gol glavom protiv Dinamo već poisteklo vremensko takmičarsko doba, u utakmici koja je odlučivala šampiona, to je ta sezona 1982-83, a ti si bio i ostao najbolji. Čekali su te sigurno Real i Barcelona, jer si bio igrač jednostavnih i efektnih brzinskih šablona. Taj 3. septembar doneo je svima neviđeni fraz. Ovaj od gore i sudbina su nam te na kratko dali, pa te sebično i zauvek uzeli od nas. Čuvena tvoja desnica i golovi glavom u padu, za 5 godina uradio si više nego mnogi danas za celu svoju igračku karijernu plejadu. Iznad Juga ostaje zauvek da sija tvoja zvezda, zlatno dete i sunce Partizana, Dragan Mance, na pomen tvog imena drhtala je Marakana. Sve si u životu radio brzo, pa nam te Bog tako i uzo, ali ne brini, ti si zauvek sa nama, legendo beogradskog Partizana. Živiš, Dragane.